Тахана иштта цхьа мелла а яй марха йолуш ду кхузара хьал. Делахь иштта чӀогӀа хаза сурт ду кхуза дерг, вийлаха ду хьакхечун. ХӀара Богиня Тушоли олуш, цунна хӀоттийна бохуш памятник ю. Цхьаболу Ӏилманчаша хьадийцарехь, 10-10 бӀешерашкахь хӀоттийна ю хӀара. Иштта дагӀар дуьйна хьалахьаьжча, 4 метр сов лекха йолуш. ТӀулгех йоккха тархах хьаяьккхина. Йина ю баккхий цхьана заманчохь. И дӀо де хьагуш, оцу тарх тӀехь лаьцна Кераман-гӀала а ю. Кхузахь хӀинца реестр памятников республики юкъайогӀуш йолуш шиъ объект ю. Кераман-гӀали, Тембинекъи-гӀали. Иштта бусалба Ӏедалехь, бусалба динехь уже наха дӀабихкина и кешнаш ду. И дӀогахь ша леш Ӏеса динехь иштта доьгӀна чурт ду. Стратегическом плане вуно чӀогӀа чӀогӀа йиллина меттиг ю хӀара, цхьана а кепара мостагӀчун дан хӀума доцуш, тӀекхочур воцуш йиллина хилла. Веанчун кхуза дуьххьара кхаьчна везан Дела, кхуза нах Ӏа муха Ӏийна теша аьлла дог-ойла кхолладур йолуш ю. Но иштта тхо хьадаьхкина, аса ломал хьо дегӀа ваьлча, и гарман аренаш, ежийлаш, дежийлаш йолуш, шовданаш долуш, чӀогӀа яккхий паргӀат меттигаш ю цу тӀехь, мел дукха дегӀан а лелалур долуш. Иштта хӀинца и хьагуш болу лам цул дегӀа чохь ялхар ю. ХӀинца дӀо цигахь дохк ю, цу агӀора иштта хьагуш йолу и Ӏин, и дӀо дегӀара хьагуш долу Ӏин дойничи ду. ТӀаккха хӀинца и Итаркалинский башенный комплекс йолу и тарх бу тӀехь хьагуш. Иштта вуно хаза меттиг, мохк бу кхара. Дала мукъалахь, Делан пурбанца юха а догӀур ду кхуза.